Kua whakapuarehia anō te pakihi o ngā puna waiariki o Ngāwhā i Kaikohe, whai muri iho i te katinga ōna i ngā marama nei, kia pai ai te whakahoutanga ake. Nō te rā nei i tīmata anō ai ia ki te mahi i tāna mahi, ā, tokomaha ngā tāngata i tae atu ki te kimi rongoā mō ngā kikītanga me ngā mamaetanga o ō rātou tinana. Anei rā a Hārata Brown. Reduced my wrinkles. Kua hoki mai ki ngā wai ariki o te ngāwhā. Te oranga i roto te wai nei. Ae. Nga piki mo nga kuia, nga kaumatua. Kia kau anō ai ngā waiora nei. I tupu ake te kākā anō kia whakapaingia te kākahu o te reo o tātou nei kuia, a Kare Ariki. Ko tūtuki nāianei tērā āhuatanga hoinohi te whakapaipai, te putiputi hei putiputi. E 4.3 miriona tāra te rahi o te pūtea i riro i te tarahiti o te Pārahirahi Ngāwhā Waiariki kia whakawhanake i te wāhi nei. Taretare te whare e tatū mai kei muri nei i konei. Ngā tau e pāhure pēnā ka, ka kohikohi i a mātou te pūtea, e hakatū i a mātou te whare kei muri nei, ā, ka paipaia tā mātou taonga i konei. Kua whakatūria ngā whare hou, ngā ratonga hou hoki, ā, hei tā ngā kaitiaki, e tika ana kia whai whakaaro ki te ao pakihi. E kore tēnei wāhi e whai oranga ā-pūtea nei mehemea he ruatāra noiho te utu mō te hounga mai ki roto. Ā, nō reira e tika kē ana kia hopu ai tātou i ngā āhuatanga o te ao hou nei, ā, e whai oranga ai o tātou, tō tātou taonga, e whai oranga ai ngā kaimahi. I ia puna he rerekē kei te tae o te wai. E kīia ana ko Tākauere te kaitiaki o tēnei takiwa, ko ōna kamo e kite nei i roto i ngā wai, ā, ko ngā uri o Te Uri-o-Hua e tāwharau tonu ana i ngā wai ariki nei. Ina whara te tangata i ngā wao mō i roto ngā pakaranga, kone heke rā ko wera o tātou nei tupuna a Wakanene i haere mai konei i roto te rangimāriatanga, kia ara e pupu tonu ana tērā rangimāriatanga i roto wēnei wai. I te rironga ake o ngā whenua, kotahi anahe te eka i mau tonu i ngā uri whakaheke. Koinei tonu ngā uri whakaheke e tiaki tonu nei ēnei taonga, ā, haere ake nei. Harata Brown, Te Karere.